t'a abandonné. Moi, ils l'ont dépouillé. C'est pourquoi un soir, je l'ai regardé et je lui ai dit, le sourire est la meilleure de tes cachettes. Tout va bien. Et le mensonge est le plus grand. Comme toutes les mamans du monde, tu me souris même avec les larmes pour me faire comprendre que la vie est vraiment ce que je pense. Tout n'est pas chic. Il y a des chocs. Tout n'est pas rose. C'est souvent rouge. Il fait un peu jour et il fait un peu nuit. Tu pensais que j'étais trop petit pour comprendre ce qui se passait. J'ai prêté l'oreille, mais je n'ai pas entendu le coq qui chantait. Mais je pouvais t'entendre pleurer en silence en pensant à notre avenir. Je pouvais t'entendre dire, qui va m'aider? Comment je vais faire? Où je vais aller? Je pouvais sentir l'espoir se vider de ton cœur, la joie fuir ton sourire. Et quand tu nous voyais venir, paf, tu essuyais tes larmes. Mais tout n'a pas commencé comme ça. Maman, on dit que le paradis est ailleurs. Moi, je peux t'assurer qu'ici, on a aussi connu le bonheur. Nous, on déjeunait dans la joie. Tu faisais la cuisine avec amour. À la maison, il y avait toujours des gens à qui papa donnait souvent de l'argent. Et quand tu lui disais de doser, il te disait que demain, s'il n'était pas là, cela allait s'occuper de nous. Le soleil brillait chez nous, même la nuit. On n'avait pas tout, mais on ne manquait de rien. C'était souvent dur, mais on ne manquait pas de sourire jusqu'à ce que le soleil se couche et ne se lève jamais. C'est là que tout a commencé. Le baobab de la maison est tombé. Adam a disparu du jardin. Mon super-héros sans vie, sans voix devant moi était couché. C'était pour notre bonheur. Ça fait. J'attendais qu'il me dise encore un dernier mot, mais de sa bouche résonnait le silence. À jamais, ses paupières resteront fermées. Maman, depuis ce jour-là, tu es tombée malade. Et tu souffres encore d'insuffisance rénale. Car papa t'accorde à côté de toi et t'es parti. L'amour a eu raison de lui. Comme un bailleur en colère, la vie n'a pas eu pitié de nous. De nous. Cette nuit a déshabillé les visages. Car les masques des visages tombaient. Les beaux de maman devenaient vilains. Les belles de maman devenaient vilaines. Les tontons doux devenaient amers. Les tantes douces devenaient salées. Ils parlaient tous un seul langage, celui de l'héritage. Maman était devenue la sorcière, celle qui a tué le frère. En cueil, il criait, il disait, tu étais où lorsque notre frère mourait? C'est elle qui l'a tué. Elle doit tout gérer, tout léguer, tout laisser. Mais nous, ces enfants, que mangerons-nous? Où dormirons-nous? Ça, ils s'en foutent. Moi, je prends la voiture, comme si leur frère n'avait pas d'enfant. Moi, je prends la maison, comme si leur frère n'avait pas de famille. Moi, je prends les assiettes, les cuillères et les fourchettes, comme s'ils étaient pour leur frère, sa descendance. Maman, ils t'ont tout fait subir. Cela m'est bien trop insuffisant pour décrire tout ce qu'ils t'ont fait vivre. Qualifier cela d'enfer serait comme si je jetais à leur bonté des fleurs. Dire qu'ils ont un cœur noir, c'est dire qu'ils en ont un seul. Ce sont des vampires, des tombeaux blanchis, des chiens qui ont changé de posture, des oiseaux de mauvais augure. La seule chose qu'ils ont de blanc, c'est la couleur de leurs dents. Ils ont le langage des donateurs. Ils ont le langage des donateurs, mais la main des voleurs. Entre ces lignes, j'ai été oint pour penser un tant soit peu ton cœur brisé. S'il vous plaît, apportez un sourire à la veuve ma mère et un pain à l'orphelin que je suis. Car la plus belle des religions, c'est celle qui consiste à assister les veuves et les orphelins. Serre-moi tes larmes pour que je te vide de tes souffrances. Yacoub, maman.